مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سأقدم لكم درس مختلف تماما عن الدروس السابقة، وهو خاص بلا conjugaison. أي في هذا الدرس سأقدم لكم le subjonctif. والle subjonctif يعبر عن التمني والرجاء. إذن être يكون، سأقدم être مثلا que je sois، أن أكون que je sois، أن أكون، و avoir يملك ولديه avoir، نقول que j'ai، أن تكون لدي أو أن يكون لدي. دائما تجد que je sois، que j'ai، que vous soyez. إذا تجد تعابير عدة ولكن لا تعرف ما دورها في التكلم باللغة الفرنسية أو الكتابة أو القراءة. إذا سأشرح لكم le subjonctif الذي نستعمل فيه دائما que، وهو يعبر عن التمني والرجاء. إذا هذا الدرس بسيط جدا، تابعوا معي الدرس وستستفيدون أكثر. إذا هذا الفيديو أو هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 77. قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لكم فقط أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر، وستجدونه أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، واضغطوا على الروابط لكي تتعلموا اللغة الفرنسية بسرعة ومن الصفر. إذن سأبدأ بالفعل être. être يكون. مثلا الأستاذ يريد أن أكون حاضرا. Le professeur veut que je sois présent. Le professeur veut que je sois présent. Le professeur veut que je sois présent. يمكن أن تعيدوا معي نطق الجمل. إذن هنا le professeur الأستاذ veut يريد que je sois أن أكون présent حاضرا. Le professeur veut que je sois présent. الأستاذ يريد أن أكون حاضرا. إذن المهم هنا que je sois، أن أكون، que je sois أن أكون. Le professeur veut، الأستاذ يريد، le professeur veut que je sois présent. Présent حاضر، le présent الحاضر. إذن يمكن أن نقول le professeur veut que je sois présent، أنا أن أكون حاضرا. ولكن إن أردت أن أقول أنت، ولكن إن كنت أريد أن أتكلم عنك أنت، que tu sois، que tu sois، que tu sois présent. Le professeur veut que tu sois présent. إذن هنا الأستاذ أرادك أنت أن تكون حاضرا. Le professeur veut que tu sois présent. Le professeur veut que tu sois présent. Tu sois، que tu sois. إذن c'est la conjugaison du verbe être، أي تصريف الفعل يكون au subjonctif présent إلى مثلا الحاضر الشرطي مثلا. إذن هناك أشياء لا نستطيع ترجمتها إلى اللغة العربية، ولكن سأشرح لكم كيف نستعملها، كيف نتكلم باللغة الفرنسية، كيف نكتبها، كيف نقرأها. إذن le professeur veut que tu sois présent. الأستاذ يريد أن تكون حاضرا. ولكن إذا أردت أن أقول le professeur veut qu'il soit، هو، le professeur veut يريد أن يكون هو حاضرا، qu'il soit présent، qu'il soit. إذن هنا عندما تلتقي مع deux voyelles نحذف ونضع apostrophe. Qu'il soit. Le professeur veut qu'il soit présent. Le professeur veut qu'il soit présent. أو
يمكن أيضا أن نقول الأستاذ يريد أن نكون نحن حاضرين. الأستاذ يريد أن نكون حاضرين. سنقول le professeur veut que nous soyons, que nous soyons. Le professeur veut que nous soyons présents. Nous soyons présents. إذن سنضع Y-O-N-S. Le professeur veut que nous soyons présents avec S. إذن الجمع présent. أن نكون حاضرين. Le professeur veut que nous soyons présents. Le professeur veut que nous soyons présents. الأستاذ يريد أن نكون حاضرين. Le professeur veut que nous soyons présents. أو le professeur veut que vous soyez, أن تكونوا, vous soyez présents. Vous soyez présents. أن تكونوا حاضرين. Le professeur veut que vous soyez présents. إذن حاولوا أن تعيدوا معي نطق الجمل. Le professeur veut que vous soyez présents. Le professeur veut que vous soyez présents. أن تكونوا أنتم حاضرين. الأستاذ يريد أن تكونوا حاضرين. Que vous soyez présents. يمكن أيضا نقول أن يكونوا هم حاضرين. يمكن أيضا نقول أن يكونوا هم. Le professeur veut qu'il, هم, qu'il soit, E-I-E-N-T, qu'il soit présent. Le professeur veut qu'il soit présent. Le professeur veut qu'il soit présent. إذن la conjugaison du verbe être au subjonctif présent, être الفعل يكون إلى le subjonctif présent. إذن la conjugaison du verbe être au subjonctif présent, نقول que je sois, que tu sois, qu'il soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il soit. إذن soit, soit avec S, soit avec T, soyons Y-O-N-S, soyez Y-E-Z, soit E-N-T. إذن que je sois, que tu sois, qu'il soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il soit. إذن que je sois, أن أكون, que tu sois, أن تكون, qu'il soit, أن يكون, que nous soyons, أن نكون, que vous soyez, أن تكونوا, qu'il soit, أن يكونوا. وسأعطيكم تمارين وأمثلة في آخر الدرس. الآن سأمر إلى الفعل avoir. avoir يملك, لديه, أو يحصل. يملك, لديه, يحصل. إذن il faut que j'aie un costume. Il faut que j'aie un costume. Il faut que يجب أن تكون لدي, que j'aie أن تكون لدي أو أن يكون لدي بدلة. Il faut que j'aie un costume. Il faut que j'aie un costume. إذن il faut يجب أو ينبغي. Il faut ينبغي que j'aie أن يكون لدي, ولكن هنا أن تكون لدي لأن بدلة مؤنث. Que j'aie un costume, بدلة, un costume بدلة. Il faut que j'aie un costume. إذا أردت أن أقول يجب أن تكون لدي بدلة, يجب أن أقول il faut que j'aie un costume. ولكن إذا أردت أن أقول أنت, يجب أن تكون لديك أنت, يجب أن تكون لديك بدلة.
إذن il faut que tu ailles. Tu ailles نضيف S. Il faut que tu ailles un costume. Il faut que tu ailles un costume. يجب أن تكون لديك بدلة. أنت que tu ailles. أن تكون لديك. Que tu ailles. أن تكون لديك. Il faut que tu ailles un costume. إذا أردت أن تقول يجب أو ينبغي. Il faut تعني ينبغي. Il doit تعني يجب. Il faut que tu ailles. الآن يجب أن يكون لديه هو. Il faut qu'il aille. نحذف S ونضع T. Qu'il aille. Il faut qu'il. إذن هنا و I. Ce sont deux voyelles. نحذف ونضع apostrophe. Il faut qu'il ait un costume. Il faut qu'il ait un costume. ينبغي أن يكون لديه بدلة. qu'il ait أن يكون لديه. وإذا بدنا نقول أن يكون لديها هي. Il faut qu'elle ait. Il faut qu'elle ait un costume. Il faut qu'elle ait un costume. هي. وإذا أردنا أن نقول أن يكون لدينا نحن. Il faut que nous ayons. Il faut que nous ayons. A-Y-O-N-S. Il faut que nous ayons. Nous ayons un costume. يجب أن يكون لدينا نحن بدلة. يجب أن تكون لدينا نحن بدلة. Nous ayons que nous ayons. إذن c'est la conjugaison du verbe avoir au subjonctif présent. يتصرف فعل avoir أو يملك إلى subjonctif présent. Il faut que nous ayons un costume. Il faut que nous ayons un costume. يجب أن يكون لدينا بدلة. يمكن أيضا نقول يجب أن يكون لديكم. vous. لديكم. إذن il faut que vous ayez. Il faut que vous ayez. Que vous ayez un costume. Il faut que vous ayez un costume. يجب أن يكون لديكم بدلة. Il faut que vous ayez un costume. Il faut qu'il ait. أن يكون لديهم. Qu'il ait. Qu'il ait un costume. A-I-E-N-T. Il faut qu'il ait. Ait. Un costume. Il faut qu'il ait un costume. أو أن يكون لديهن. يجب أن يكون لديهن بدلة. سأقول ال. Il faut qu'elle ait un costume. Il faut qu'elle ait un costume. يجب أن يكون لديهن بدلة. Il faut qu'elle ait un costume. يجب أن يكون لديهن بدلة. Il faut qu'elle ait un costume. إذن la conjugaison du verbe avoir au subjonctif présent. يصرف الفعل avoir au subjonctif présent هو que j'aille. Que tu aies. Qu'il ait. Que nous ayons. Que vous ayez. Qu'il ait. إذن j'aille. Tu aies. Il ait. Nous ayons. Vous ayez. Il ait. Ait. Ayons. Ayez.
أي. إذا لاحظوا أن le subjonctif نضع que دائما que. إذا que j'ai أن يكون لدي que j'ai أن يكون لدي que tu aies أن يكون لديك qu'il ait أن يكون لديه que nous ayons أن يكون لدينا que vous ayez أن يكون لديكم qu'ils aient أن يكون لديهم. الآن سأمر إلى أمثلة أخرى وأيضا سأمر إلى الأسئلة. إذن je m'étonne que vous soyez déjà là. اكتبوا في التعليق الفعل que vous soyez ما هو الفعل الذي قمنا بتصريفه إلى subjonctif que vous soyez. أنا مندهش أن تكون بالفعل هنا. إذن que vous soyez أن تكون déjà là بالفعل هنا. إذن déjà là بالفعل هنا. je m'étonne أنا مندهش. je m'étonne أنا مندهش que vous soyez déjà là. je m'étonne que vous soyez déjà là. إذن الفعل الذي قمنا بتصريفه هو الفعل être que vous soyez أن تكون هو le verbe être que je sois que tu sois qu'il soit que nous soyons que vous soyez. إذن قمنا بتصريف الفعل être. يمكن أن أقول je m'étonne que tu sois je m'étonne que tu sois déjà là. je m'étonne que tu sois déjà là. أنا مندهش أن تكون بالفعل هنا. je m'étonne que tu sois. يمكن أيضا نقول je m'étonne que nous soyons déjà là. nous soyons déjà là. je m'étonne que nous soyons déjà là. إذن je m'étonne que nous soyons. إذن هنا قمنا بتصريف الفعل être au subjonctif présent. الآن إذا أردت أن تقول مثلا أريد أن تكونوا ممثلين مثاليين مثلا أريد أن تكونوا أريد je veux أريد أن تكونوا أنتم que vous soyez ممثلين des acteurs مثاليين parfaits. Je veux que vous soyez des acteurs parfaits. أريدك أن تكون أو أريدكم أن تكونوا ممثلين مثاليين. أريدكم أن تكونوا ممثلين مثاليين. إذن je veux أريد فقط je veux أريد que vous soyez أن تكونوا je veux أريد que vous soyez أن تكونوا des acteurs parfaits ممثلين مثاليين des acteurs parfaits ممثلين مثاليين. je veux que vous soyez des acteurs parfaits. que vous soyez أن تكونوا je veux que vous soyez. إذا أردت أن تقول أريد أن تكونوا ستقول je veux que vous soyez. يمكن أن نقول أيضا أريد أن تكون أنت que tu sois je veux que tu sois un acteur parfait. إذن ممثل مثالي أو كامل parfait يعني مثالي. je veux que tu sois un acteur parfait. سأقدم لكم مثال آخر وسأستعمل avoir au subjonctif présent. je souhaite que
tu aies de la chance. إذا هنا استعملت que tu aies أن يكون لديك. إذا أتمنى أن يكون لديك الحظ. إذا je souhaite que tu aies de la chance. أتمنى أن يكون لديك الحظ. Je souhaite. أتمنى que tu aies أن يكون لديك que tu aies أن يكون لديك de la chance الحظ. Je souhaite que tu aies de la chance. Je souhaite que tu aies de la chance. إذن أتمنى أن يكون لديك أنت. وإذا أردت أن أقول أنتم أتمنى أن يكون لديكم أنتم سأقول je souhaite que nous ayons je souhaite que nous ayons de la chance. أتمنى أن يكون لدينا نحن nous ayons لدينا نحن. أتمنى أن يكون لدينا نحن الحظ. nous ayons. أتمنى أن يكون لديكم أنتم الحظ سأقول vous ayez je souhaite que vous ayez de la chance. إذن هنا c'est la conjugaison du verbe avoir au subjonctif présent. أي تصريف الفعل يملك أو لديه إلى subjonctif présent. que عندما تجد que في la conjugaison فإنك تحس أن الدرس صعب جدا وهو بسيط جدا. قدمت لكم la conjugaison du verbe avoir et être au subjonctif présent. وستحاولون أنتم أن تضعوا مثلا جمل أخرى أو هذه الجمل في التعليقات. اكتبوا هذه الجمل في التعليقات أو اكتبوا جمل أخرى. وقبل أن أقول لكم إلى لقاء آخر في درس جديد أريد أن أذكر من التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر بسهولة وبسرعة. حاولوا أن تضغطوا على الروابط مثلا رابط القواعد رابط الحوارات رابط الجمل رابط مهارة النطق والقصص. وأيضا هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط. ستجدوا هذه الروابط في خانة الوصف أو في خانة التعليق. ستجدوا هذه الروابط في خانة الوصف أو في خانة التعليق. ويمكنكم أن تشاركوا الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة أو شاركوا هذه الروابط. حاولوا أن تنسخوا هذه الروابط وتضعوها في الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر لكي تعم الفائدة. ويمكنكم أيضا الضغط على الجيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو والاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله.